harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, naik pukot tama parmingguan di Manogoton, martang yang nahom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marende hita sian bukende nomor 24 ayat sada dohot ayat tolu.
Mar hite-hite guani debata ama, dohot guani anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guani toddi parbadia na tumopa langit dohot tanaon. Amen. Dia lo debatado akkana jukkat roha, alai dilehon doa sini rohana tu akkana serep maroha. Haleluya. Martangi yang hita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala parasi roha nasu murung. Di pangido roham, naing mangulu jala martua hami sogot, nungaragam dalana di bahenho manungguli rohanami, asa hutadda hami hatuaon sogot. Di baheni, upaserep hami manuaing rohanami mangido sianho, sailehon matodim nabadia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutangihon hami masoaram, na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaeng, asa sapang hami tuhanguluan na pirademi, di hami marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian sada Petrus 4 ayat 10 tolu dohot 10 opat. Marlas ni roha mahamu, marguru tu saurmuna di akka haporsuhon na tinaon ni Kristusi, asa dohot hamu marlas ni roha jala Maria ria dinagabe patar hasangapon nai. Martua dohamu molo nahona icak hamu ala ni goar ni Kristus, ala songgop tu hamu tondi hasangapon na sian debata. Rap mahita mangidogogo tu tuhata lao mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami mangulan nahombar tu patik mi. Amin.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup niroha jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai se sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukkon ni asi ni roham, hati gora na pinatupa ni anak mudo nahu pasangahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mah hata baga-baga taringot tu hasesaani dosa. Alani pangalosiot tado umbahenna tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang paritean ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum ita ilala. Asangapon ma di ibata na dikicang. Amin. Turpuk epistel di Migutta Sadarion ima natar surat di Jeremia 2 ayat 4 satro di ayat 10 tolu tajahama marsikot soring jala di ayat nampak budi rahma ikan manjata tangihon mahatani Jehovah kamu ale pinopar ni si Jakob dot ude marga ni pinopar ni Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bawa pelita kepada yang gelap, meski dihina serta dilanda duka, harus melayani dengan sepenuh, dengan senang, marilah kita melayani umatnya.
binolus ni halak jaladang adong jolma maringan disi. Dungi upatol has hamu tutano nalunak, asa dipangan hamu parguena nohut gogona. Ape rohamu mangaramuni tanokku, gabe hagigian partaliakku di bahen hamu. Dang didok akamalim, di dia do Jehovah, jaladang ditada aka nama ngaradoti patikiau, jala marbalik do aka parmahan sianau, jala aka panurirang manurirangi marhite hite baal, jala dihuton nasida do aka naso margogo mangurupi. Dibaheni dang tarjua aube so mamadai hamu, ninna Jehovah, ro dinini munah saibadahok kudu. Aitung topot hamu ma akapulo ni halak kitim, jala tikir hamu disi, jala suruh hamu ma tukedar pamanaton situtu, jala ida hamu manangdung masa si songoni disi. Tung adong mabangsona pasabarhon debatana, atik peso tutu debata, alai anggo bangso kutung, di pasabar dohamu leona tuna so margogo mangurupi. Longang mahamu aka banogijang alani, jala manodit-nodit tarsonggot situtu tahe, ninna Tuhan Jehovah, rapi taman jaha. Ai dua dojea binaini bangsokku, au mual ni hanguluan ditadikon nasida, lao makali di nasida sumur-sumur, sumur aka nama ruang, naso marisi aek, ima sahatna, martua do aka natumangihon hatani debata, jalana upeopsa. Amen. Tahatidakkon maha porseot tai, songon nahina tidakkon idong atas saha porseon di sandok portibion, rap mahitamandok. Au porsea di dibata Jehovah, ido ama pargugu naso hatu dosan, na tumupalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di dibata Jehovah na sasadai, imana tidimbuan ni si Maria, na gabagabian setut di perbadia, andorang sahabubuhan. Ido tuhata, na tumon na birnit, di pangungun ni silatus, na mate terpaja do ibana di hau pinarsilang, na tua tuba na turudung ditanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahon lu tu siamun ribata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mulak sugut tanoon, maumi halak na mengulu dohot na mate. Au porsea ditodi perbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria atau pani ala Kristen akan nabadia, do diasani dosa, do dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate, do dihanguluan na sora sudah. Amin.
Horas. Horas. Tabegema titing di Huriata AKBP Rawamangun Minggu 28 Agustus 2022. Parmingguon di HKBP Rawamangun. Jadwal parmingguon dohot hatutuan ruas namar minggu di HKBP Rawamangun. Boi mata jaha di harotas titing naong pinarade ni Huriata. Partangyangan wik. Ganuk hari Rabu pukul 10 siawib. Patu pawon ni Huriata do partangyangan wik. Marhite tatap muka di gereja dohot langsung sian YouTube HKBP Rawamangun Manang Hybrid. Pinangido tuhita asa maddohoti partangyangani di gereja Manang di Bagastabe. Bulan Diakonia Minggu Sadarion 28 Agustus 2022 Ima puncak bulan Diakonia HKBP Rawamangun. Disude parmingguan tapatupado papungau pelean khusus ima tupak tu bulan Diakonia Manang tu kantong ungu. Amplop naung dibagihon tu sude ruas ni Huriata marhite situawik asa dipasahat ma sadarion. Cipul majahatiting adongdo panorangion sian dewan Diakonia. Maka tidak kon haporseaon manang studi khusus. Minggu Sadarion 28 Agustus 2022 di Parmingguon pukul 16.30 WIB di Patupa Huriata do peneguhan sidi khusus manang maka tidak kon haporseaon tu 15 halak naung marsiajar na salilingon. Padidion Nabadia Minggu 4 September 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB Patupaon ni Huriata do padidion tu dakdanak. Ruas ni Huriata nanaeng mabuan aka dakdanak majalo padidioni asa Roma mendaftar huhut marguru di gereja hari Jumat 2 September 2022 pukul 10.60 WIB. Jala dibuan ma surat pengantar sian sintuawik nadohot kartu keluarga Huria. Rapat evaluasi anggaran tingkat Parhaladu Selasa 30 Agustus 2022 dohot Selasa 6 September 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriata do rapot evaluasi anggaran tingkat Parhaladu Partohonon. Aka fungsionaris asa mempersiapkan aka bahan dohot laporanna. Pinangido tusude Parhaladu Partohonon HKBP Rawamangun asa mandohoti rapoti jala tepat waktu. Parheheon Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung Patupa Parheon dohot tema Elevate Our Connection sian Filipi 2 ayat 2. Aka kegiatan Parheon ima rangkaian acara na nimulaan sian ibadah pembuka, Pan Games, kompetisi futsal dohot badminton. Aka jadwal boima dijaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Puncak Parheon Remaja HKBP Rawamangun. Ibadah Puncak Parheon Remaja HKBP Rawamangun tapatupama hari Minggu 4 September 2022 pukul 10 WIB dohot pukul 10 WIB. Di parmingguani aka parhubas imasian aka remaja jaladongdo mandok hata sian nasida. Tude remaja ni Huriata asa Roma maddohoti parmingguani. Workshop Tortor Dohot Ulos Batak. Kamis 1 September 2022 pukul 3.30 saat roh pukul 12 WIB maringanan di gereja seksi Paropuan Huria HKBP Rawamangun Patupa kegiatan workshop Dohot Tortor. Tude punguan ina Dohot ina wik niundang mandohoti kegiatani. Aksi donor darah. Minggu 11 September 2022 pukul siawib maringanan di gereja HKBP Rawamangun naeng patupaondo aksi donor darah. Aka syarat aboi mandohoti aksi donor darah ima. Sada berbadan sehat, 2 umur di atas 10 tahun, 3 berat badan, lobisian 45 kg, 4 mengisi formulir, 5 menjalani pemeriksaan tekanan darah, berat badan, HB dohot golongan darah.
Turuas nanang manubakon mudarna asa mandoti aksi donor darah i jala mendaftar tu Dr. Mastiur Banjarnahor, Dr. Erdiana Tilalahi. Pesta Gotilon Tahun Kesehatian HKBP Rawamangun. HKBP Rawamangun naing patupa Pesta Gotilon Tahun Kesehatian tahun 2022 dohot tema HKBP diberkati Tuhan untuk menjadi berkat bagi seluruh jemaat. Laho memeriahkan Pesta Gotilon Tahun Kesehatan ini, HKBP Rawamangun naing patupahon kegiatan IMA Bazar UMKM Ruas HKBP Rawamangun khusus makanan dan minuman, lomba tortor ama antarwik HKBP Rawamangun, lomba memasak antar kategorial kor HKBP Rawamangun, puncak Pesta Gotilon Sabtu 8 Oktober 2022. Peserta na berminat mendohoti kegiatan ini boima mendaftar tu panitia Pesta Gotilon manang tu sekretariat gereja. Informasi na lengkap poi mata jahat di rautas titing na pinaradeni huriatta. Ruhut parmahanion dohot pamicagon manang RPP. Minggu sadarion 28 Agustus 2022 hona Ruhut parmahanion pamicangon manang RPP do Panca Mulia Sinambela ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan ala marbagas naso parmotoan ni huriatta. Ruas baru Minggu sadarion tajalo do gabe ruas baru Andi Putra Silaban dohot Esterlina Boru Siagian Rap dohot Salak Yanak Pernasida Rosian HKI Tanjung Priuk Jakarta Utara, alamat Jalan Raya Bekasi kilometer 10 Walu, Gang Remaja 2 RT Walu, RW Walu RT 4 nomor 10 Jatinegara Kaum Jatinegara Timur, Wik Jatinegara Kaum. Jongjong Mahamu. Tuhatama nama sumasu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhata udul mahamu. Titing naeng marbagas, titing paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma Haryanto Simamora, ruas ni HKBP Jati Asih Bekasi, anak ni Amata Anton Simamora, tubu ni Inata Herta Boru Siringo-ringo. Dohot Orowana Junita Lisa Veronica Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan, Boru Niamata Ojak Alomuan Panjaitan, tubu Ninata Situa Porman Boru Pardede. Pamasumasuan hari Sabtu 10 September 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Titing parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagasan ma Anugerah Barita Firman Manurung, ruas ni HKBP Riau Marta Dinata Bandung, anak Niamata Wilson SM Manurung, tubu Ninata Rosmaida Boru Napitupulu, dohot Orwana Regina Paranggian Boru Lumbantoruan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang. Boru Niamata Parlinggoman Lumbantoruan, tubu Ninata Ellen Boru Sianipar. Pamasumasuan hari Sabtu 3 September 2022 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama sumasu nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhata. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harutas titing naong pinaradi ni huriatta. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulawan aka sipatu pauta bayan sangap di guarna. Tonari tabigema tonani sinudi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Tonani sinudi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Mandapoton na pinarsangapan Tude ruas dohot pahaladu HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta, marhite Pandita Resort Manang Uluan Huria di Inganan Nabe. Tabe ma dihamu di bakasan guarni Tuhata Yesus Kristus Rajani Huriai.
Di bagasan roha mauliate tu di bata ama, dot las ni roha nasian Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai, di patupah KBP Distrik Walu DKI Jakarta do, Sinode Distrik Nani Uluhon ni Prices HKBP, Pendeta Bernard Manik MTH. Sinodangan ni tema Masiurupan mahamu mamorsan akana dokdoki, ima dadalan mangaradoti patik ni Kristus. Dohot subtema, marhite aturan dohot peraturan ni kuria na dumenggan, dohot sentralisasi parhepengon, lam margugu HKBP pahicaton pakobasyon na di era digitalisasi. Tenggando mardalan sinode distriki obartu protokol kesehatan. Ni dohotan ni 157 halak par sinode, sian 173 halak ruas ni sinode distrik. Mamuka sian Rabu saat ro di Jumat tanggal 24 26 Agustus 2022 maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Di Pukado Sinode Distrik di bagasan ibadah dohot marulaon nabadia jala di paujung marhite ibadah. Marhite parsuron ni Sinode Godang HKBP na 25 tahun 2022 na salpu. Disakapi huriata do naeng patupahon Sinode Godang HKBP na 26 tahun di hari 24 saat 27 Oktober 2022 laho manaringoti amandemen opaton aturan dohot peraturan HKBP 2002 laos manotopon aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen opaton si pakeota di HKBP. Ditongos iduk ni huriata do pra konsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen opaton si taringoton ni resot di rapot resot dohot si taringotan ni distrik di sinode distrik. Aka usul narosian hasil rapot resot di kompilasi distrik laos ditaringoti di sinode distrik laho membuat keputusan gabe usulan sibuanon di distrik sinode Godang HKBP nanaeng roon. Marsitutu do parsinode manaringoti pra konsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen paupaton dohot usul-usul sian ganup resot naung dikompilasi panitia sinode distrik. Tongon di sinode distrik dipasat tim kaji sentralisasi keuangan HKBP do sosialisasi program sentralisasi keuangan HKBP ima sada program naib baru natar surat di prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen paupaton. Laho membuat aka keputusan sinode distrik di patupado rapot kelompok dohot rapot pleno. Aka naung ditotopon di rapot pleno laosi do usul sibuanon ni distrik tu sinode Godang nanaeng roon. Satu lop do parsinode manjakon program sentralisasi parhepengon i HKBP naung diaturhon di prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen paupaton jala direkomendasihon sinode distrik tado asa dipabakit iduk ni huriata sadatim laho manakasi aka perangkat na record di teknis pelaksanaan program sentralisasi parhepengon ni HKBP. Udut tusi di patupa sinode distrik to pamiliton tu 10 sada halak utusan sinode Godang ima walu halak padita dohot tulu halak naso padita. Manggohi utusan sinode Godang secara proporsional sian distrik ta. Sialani aka mutasi pakubasyon di huria dohot aka ulaon. Tatangnya konma asa aka natar pilit margugu mangula ulaonna laos di sinode distrik to dijakon buku si patudu haretaon di pakubasyon manang panduan keseragaman pelayanan si ulaodota di distrik ombar tu haputusan ni rapot padita HKBP distrik Walu DKI Jakarta na di bulan Juli 2021 na salpu. Tongoni matonani sinode distrik upasat ami tu hamu saluhutna tatangnya konma asa tulus mardalan dohot tinggan sinode Godang HKBP nanaeng ro nang nasa haputusan naung ditotopon di tonga-tonga ni distrik ta asa mampuan hamajuon
transformasi.lasniroha tusadok huriana di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di era digitalisasi. Saya diramoti Kristus Mahuriana saat Rodi Ari Harorona di Parpudi. Bogor 26 Agustus 2022, Tabe Mardongan Tangiang atas Guarni Parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik MTH. Songeni ma titing di huriata Minggu Sadarion mau lihat ya. Shalom. Horas madita saluna amanginang. Perjulu sahali tamado hitamadok mauleate tuado panidebata. Alabui dileot hita hai pasun boi hita pajupang dibagas joro ni debataon. Suang songonima nang dihamu amanginang na mengikuti kebaktian online di bagas tabe. Nau hormati kami amang pendeta resort suang songoni amang pendeta HKBP Rawamangun suang songoni amang inang situa parhalado HKBP Rawamangun naposo bulung suang songoni sude sekolah minggu di HKBP Rawamangun songon nong takas di masa pandemik sapulusia tamado hita tong madok mauliate di adopan ni debata kami pesian diakoni sosial mangido maaf dengan senang, marilah kita melayani umatnya dengan senang, berarti kita memuliakan namanya.
parsahiton baik di rumah sakit na dirawat 3 hari manangdung mula siar rumah sakit di bagas tabe. Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bawa pelita kepada yang gelap. Meski dihina serta dilanda duka, harus melayani dengan sepenuh. Dengan senang, marilah kita melayani umatnya. Dengan senang, berarti kita memuliakan namanya. Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bagi yang sakit dan tubuhnya lemah. Meski dihina serta dilanda duka, harus melayani dengan sepenuh. Dengan senang, marilah kita melayani umatnya. Sai patau diriku oleh Tuhan, Bapa taroni laulimi Tuhan, suruh maton diri sahur tulohani, lama ayat 2. Hai matahari diriku oleh Tuhan, Bapa taroni laulimi Tuhan, suruh maton diri sahur tulohani. Mauliate horas madhita saluna.
Bapa sonang marohata martangiang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate doho pikiran mo nabi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamwa nami na nami hangi do iboto nami na madohoti parmingguata di bagas joron nang di ganub bagasta marhite live streaming. Horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di bagasan mingguta sadarion. Ima natar surat di Evangelium Matius. Bidu 10 mamukamai sian ayat 20 sada ro di ayat 20 alu. Evangelium Matius bidu 10 ayat 20 sada ro di ayat 20 alu. Songonom mahatan debata natar surat disi tapa itu ma di bagasar rohat tabe. Olat ni ima di patorang Yesus tua kasih sianna. Naikon lao do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian akka situa ni torop situa ni natorop sia situa ni malim nang sian siboto surat pe. Pola ikon mate ibana bunuon jala panguluon di ari patuluhon. Dungi diarahon si Petrus maibana di sarita ima ninna do. Asima rohani debata diho Tuhan. Unang ma songgopi tuho. Alai humusor ma anggo ibana madok tu si Petrus. Laho maneho bolis gasip do ho diahu aidang di parohau ko akka na di debata akka na di jolma do dungi di dok Yesus ma tua kasih sianna. Nasa nagiot mangihuton ahu di suadahon madirina di porsan masilang natu ibana diuton ma ahu. Ay nanaing paluahon hosana mga gohon hosa do. Alai na aguan hosa ala ni ahu ido na Jepangan. Ayah hamatong gunana di jolma nang liat portibion diomo anggo mago do todina ahama tarleho jolma bahen tubus ni todina ay naro masugud anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dohot akka suru-suruanna dungi baloson nama tuganup obartu naniulana situtudo na hudoko tuhamu dang namangai hamatean anggo deba sian akka na jongjong dison sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajaunna ima sahat na di hamua manami na nami nang dihita saluhut na jot do masa di bagasan nguluta tasarupahon agama Kristen dohot mangihuton Kristus. Buah banginang murado manang mauldo gabe memiliki agama Kristen. Wah, di alana o puncak ni diakonia dihamu inanami namar baju huning. Murah manang mauldo mandapoton gabe agama Kristen. Murah. Dia do.
Adong nama dok murah sedahamu. Hah? Murah marah maul. Bainang amang. Murah marah maul mendapat ton gabi agama Kristen. Murah. Masa murah? Oleh terdiri do. Ngagabe Kristen. Alai di bagasan ngului sadiri murado manang mauldo mengihutton Kristus maul. Karena seringkali kita di dalam kehidupan kita menyamakan begitu saja. Adong do halak maragama Kristen alai dak siutok Kristus ibana. Rap rodo tu bagas joro, rap martangiang do, alai dang diulahun, ahana didok ni Kristusi di bagasan ngoluna. Manakko do ibana, margabus do ibana, mangulahun naramud do ibana. Hadirion na do paburnangot diri do di partiari dahun ibana. Kalau dia benar-benar beragama Kristen dan mengikut Yesus, susah. Tidak segampang hanya dibaptis. Ido bena saya jojot. Halak na pamuraho ka Kristenon langgus di nalaho mengihuton Kristus. Alai molo halak na di bagasan nguluna na pinarhamaul di nguluna mangihutton Kristus adong ma parsitutuon di hakaristenonna. Firman Tuhan saat ini mengingatkan kita bahwa sebagai orang Kristen bahkan sebagai pengikut Kristus kita tidak stuck hanya di dalam KTP mengatakan agama Kristen. Tetapi kita harus berjalan terus di dalam hidup kita. Tidak hanya lisensi, tapi nyatakanlah kekristenanmu dengan mengikut Yesus. Ado di dogo. Molo nak tutudo Kristen ihut toma Kristus. Adong opat di bagasan hatani de mata. Sadarion. Mulut aja sian ayat 20 sadar rodi ayat 20 lalu. Nabarjolo sahali di dok di bagasan hatani di mata sian ayat 20 sadar rodi ayat 20 tolu. Tadda dirim naung dipilih Tuhani ho asa unang diela-ela sibolis ngulum. Tadda dirim naung dipilih Tuhani ho. Amang inang, mari dalam hidup kita, bukan kita memilih Yesus, tetapi Yesus yang memilih kita. Audo memilih tamu, asa hupa diri kamu. Bukan kita memilih Tuhan, tetapi Tuhan yang memilih kita. Tuhan yang debatado nama nulikit rohata, tutu manang natso tutu hita. Nama Tuhan. Benar sungguh-sungguh atau bertamengkan, bertopengkan kekristenan hidup kita. Audo mamilit tamu. Molo debata mamilit kita, tentu di boto debatado suhi ni rohata. Itu benar. Molo taida ayat 20 sada di Papua Tuhan Yesus oma lam jono nema panaonon lam jono nema hamateaku lam jono nema marsitaunon asa mengeredi nang hamu
mangaradi nang hita di bagasan nguluta. Yesus memberikan warning, peringatan kepada murid-muridnya. Jangan hanya memahami mengikut Yesus sesuatu yang manis-manis saja. Sesuatu yang indah-indah saja. Tetapi mengikut Yesus siap untuk ditolak dunia. Aduh didok si Petrus. Tonggido na didok Tuhan si Petrus itu Tuhan Yesus. Enak sekali. Bahkan mungkin kita sering kali ketika ada orang di dalam hidupnya sudah memprediksi akan sesuatu terjadi. Tentu perkataan seperti Petrus ini sering terjadi. Ahamani dok si Petrus. Asima rohani debata diho Tuhan. Unang ma songgopi tuho. Asima rohani debata tuho Tuhan. Unang ma songgop. Lamot-lamot hatani ahamang risi-risi hatani jolma lamot-lamot hatani hidupen na didok Tuhan Yesus laone ho bolis si bolis na dibagasa diri nadak si Petrus didokon alai si bolis na dibagasa diri ni si Petrus. Kalau kita di dalam hidup kita memberikan ruang kepada iblis menguasai diri kita, menguasai pikiran kita, kita akan lupa diri bahwa kita sudah dipilih Tuhan sebagai alatnya, sebagai orang yang percaya. Hidupen na didok parjolo sahali tada diri naung dipilih Tuhan iho dako nama milit Tuhan. Naung di debata gabe polin ngolum. Allah mengkhususkan hidup kita sebagai orang yang menerima keselamatan. Untuk itu diop gomos hapor siam. Unang adong na mabuat. Isi rumah buat si bolis. Marite na mangela-ela. Karena penyesalan sering datang terlambat. Odo jojot nama asa di bagasan guluta. Olo hita diela-ela si bolis. Tetapi Tuhan Yesus dengan mengenal dirinya sebagai anak Allah yang akan melaksanakan perintah Bapa. Ikobolusonna dalam nangongoti, ikobolusonna hamateani, itadda dirina. Autso ditadda Kristus dirina. Ratulahonna doi. Ra lari doi songon si Jona. Ingat peristiwa si Jona? Berdua ditongos debata ibana. Alai. Berdua ulau tu si. Lari na mau. Itakup debata marite na dipangan. Deke. Orang yang mengenal diri bahwa dia dipilih Allah, tentu orang yang juga dalam hidupnya mau menyerahkan totalitas hidup itu buat Tuhan. Dapat dua pun di bagasan hatan debata di jauh hita marhite hatan di debata songonan di dok Tuhan Yesus. Suadahum ma dirim. Suadahun ma dirim ahaldo
lapatan ni suado humma dirim. Adong nama dok masuadahu diri atau menyangkal diri sama dengan abnegasi diri atau pengorbanan diri atau melupakan kepentingan diri sendiri atau menyatakan tidak kepada keinginan diri. Abnegasi diri. Suadahu dirim. Dang naman dok, suadahu dirim, dang jolma biau. Jolma duhita. Alai halak nama suadahu dirina, diboto do, songon edei, dang au na puna au. Isedo na puna Kristus Yesus. Orang yang menyangkal dirinya di dalam kehidupannya tentu mampu memposisikan antara keinginan dia itu berada jauh di bawah keinginan Allah. Dia akan selalu memunculkan keinginan Allah. Dia akan menyatakan apa yang menjadi kehendak Tuhan. Dan hagio dirina. Dan keegoiso dirina. Alai mengorbankan dirina. Ainunga diulahun Kristusi. Marhitena mengorbankan dirinya di kayu salib. Ay molo di ibana songo dia hulung ni rohani sisian natu ibana. Molo di ibana boha natorasna. Tutulahun nadi. Alai di suadahun ibana do dirina humokop dosa. Humokop ibana gabe mardosa. Humokop pita gabe mardosa ibana madalani saluhut penderitaan ini asa malua saluhut namar hatoboton guarni debata. Bagaimana hidup kita juga diajak demikian. Dan Yesus menasehati Petrus dan murid-muridnya. Dan juga menasehati kita di dalam hidup kita. Mari menyangkal diri kita. Menyangkal diri bukan berarti kehidupan kita tidak punya rasa lagi. Dan nagabe jolma nama terasa halak na menyangkal diri. Tidak. Alai na mampu doibana di bagasan ngolunai menempatkan iya do naum rikot. Sianna rikot. Selalu do natumibo sakap-sakap dohut ulaun ni debata, papatar hon debata di bagasan nguluna. Bagaimana orang percaya mampu membuat skala prioritas dalam hidupnya menyatakan kemuliaan Tuhan. Bukan memenuhi keinginan diri. Karena seringkali manusia lebih mementingkan dirinya. Lebih mementingkan keinginannya. Sada di ho opat diau. Moraho sumurung otikau. Kan hidup saya jok masa di bagasan ngulu. Pistarho sumurung pistaraotik. Jago ho sumurung awotik. Mangai tu diri, mangai tu diri, mangai tu diri. Molo dilihat ko sogot ulean. Molo roho sogot roau. Molo so roho sogot dang roau. Seringkali hidup kita hanya melihat yang tampak saja. Sekarang saat ini kita diajak sangkal dirim. Menyangkal diri suadahu dirim. Aidak gobe napuna golum. Ale Tuhanido napuna ngolum.
napaduahon didok porsan ma silangi silang natu ibana porsan ma tuhuk ma silangi. Konsekuensi orang yang menerima Kristus, konsekuensi orang yang mengikut Kristus juga adalah orang yang mau memikul salib Kristus. Kenapa harus memikul salib? Aidi patudos do silangi taringo tu gobaran di hajahatun. Hukuman orang yang melakukan kejahatan yang menuju kepada kematian. Jadi molo didok Kristus nama mursan silang alani dosa ni saluhut talak di porsan ibana dalam Tuhan matiani asa daputan haluaun. Kita pesongoni. Kita diajak di dalam hidup kita bagaimana memikul salib. Dang nama dok molo nama nuhuk silang hera tabuan balok kayu tahuti manang say toktong tabahen silang dikalukta dihorkorukon. Dangi. Bukan salib demikian. I did no handle on the cross. Tidak ada gagang pada salib. Dang nabui sarato songoni. Dang manabui tiupo songonon. Alai ikon apedo tuibana. Jalahalak na apetu abarana silangi. Ikon marua mamuse. Iko mampu do ibana hihi. Iko mampu do ibana merdalan mabuani. Dada holan ape tu abarana. Dada holan na ape tu pundakna, tu bahuna. Tetapi dia harus mampu berjalan. Menyatakan dalam hidup kita. Orang yang memikul salib senantiasa menyatakan Kristus sebagai keselamatan dalam hidupnya walaupun banyak penolakan. Adong na unik nanaing idauta sian hatani debata di porsan masilang na tu ibana. Na parjolo idaut tasi ganuk palak HP adong bedo silang di ibana dina naung majakon Kristus. Setiap orang yang telah menerima Kristus dan hidup dalam Kristus ada salib baginya. Dan itu berbeda-beda. Meragam do. Nagabe silang ningulutta. Adong do halak di bagasan silangi di bagasan nguluna molo mamudai anak konna ibana say jot anak konnaon dang tinggil. Ape adong na sada mamudai anak konna pitor tinggil anak konna. Say also amma ia ina nama dok nama mudai anak konna dak tinggil haseaho anak komu sahali di dokoko ngaitor diulahon au ngamar puluh hali dang diulahon tohodo hasea ibana disi dang adok tuhuk dituhuk ibana silang disi sada sisi dia beruntung. Tapi di sisi lain dia punya pergumulan juga. Pergumulan nah. Haseaho sahal dokoko ngai tor ulah ni anak komu. Alai diulahon
langgus, sembrono, asal-asalan. Akhirnya Roma inatai. Nasa iboto hodo. Ay diula pi. Nasa ngonodok. Ada salib yang kita pikul. Tetapi salib mana? Penderitaan bagaimana? Tidak semua penderitaan merupakan salib. Penderitaan karena dosa, penderitaan karena pelanggaran, penderitaan karena hatakangon ni roha, jugul ni roha, tak silangi. Alai penderitaan ala ni namarsi hohot di bagasan Kristus Yesus. Penderitaan ala ni lahu mangulau persuruan ni Kristus ido silang. Jadi dang sarupa manginang, unang saya tapatudus, saya tarok murah-murahi tamadok, tuhuk masilangi, tau manajati. Ay molo ala ni namanakko do ibana, honador patna, utuhuk masilakku ina, dangi silang. Molo masa istilah hukuman di saan, molo manakko di ponggol tanganna, utuhuk masilangi dangi silang. Iya do silang. Dinalahu papatarhon harajaon debata. Dinalahu mangulahon hati goran. Dinalahu paingoton. Dinalahu manungguli. Molo ditulak ko. Ido silangi. Napaduahon. Setiap murid Kristus, setiap orang percaya harus memikul salib yang telah ditetapkan Allah dengan bijaksana. Artinya bahwa salib kita di tengah jalan kehidupan kita yang tersedia bagi kita, kita tidak bisa membuat salib sendiri. Tetapi salib itu di dalam kehidupan kita yang diberikan Allah untuk kita melatih diri kita. Jadi mulu dirok natu ibana. Natu ibana. Mulu adok pe. Katuhuk silang di bagasan ngulutta nagabe paru kilota. Idaud jala rajumudo di bagasan ngulutta. Na proses marguru dohita amang inang. Perguruan do HP na masa di bagasan uluta. Melatih diri kita supaya kita menjadi orang yang tangguh di tengah-tengah persoalan. Melatih diri kita supaya kita menjadi orang yang mau berserah kepada Tuhan, bukan mengandalkan diri. Ay molo hadiriot tado tabaen memahami silang ditiki manuhuk silangi luja mau. Madabu mahita tu keputus asaan. Alai molo di bagasar rohat tadi dok. Apo saddoho Tuhan. Idaummu kita tapodo didongani hodo au. Jala tumibu ro pangurupiot tuau. Marguku ma'au. Mari kita lihat dalam hidup kita bahwa salib itu bukan mau membuat kita jatuh tergeletak, tetapi melatih diri kita bagaimana di dalam hidup kita mampu untuk berjalan dalam Kristus Yesus. Napatulu hodidok ihuton ma'ahu. Mengikut Yesus. Mengikut bukan hanya sekedar komitmen saja.
alai mangihuton Kristusi ihuton ahu totu dakkolan di sada-sada momen, sada-sada peristiwa, situasi kita mangihuton. Alai manoktong mangihuton Kristus. Sehingga komitmen hidup kita senantiasa ada dalam mengikut Yesus. Adong komitmen terus na mangihutok Kristus. Ala jot di bagasan ngulutta molo adong na masa songoni babelgani komitmen na. Alai lamoru bobanna lamoru mamuse komitmen di bagasan nguluna. Semakin besar goncangan hidup, maka komitmen kita juga seringkali semakin besar. Menimbulkan najar. Tuhan molo songonon, molo lulus kuliah, molo dijalo tu perguruan tinggi negeri anak kokku, naing songonon maau. Top, dijalo perguruan tinggi. Paima jo Tuhan adong dope narikot, takku garar dope uang kuliahna. Top, digarar uang kuliah. Paima jo Tuhan tahun naro, ayah dong dope, amanginang pergumulan hidup yang semakin besar seringkali memunculkan komitmen yang semakin besar. Jangan sebagai orang yang mengikut Yesus kita membuat hal-hal gampangan. Tetapi mengikut Yesus yang benar adalah mengikut jejak-jejak Yesus. Bagaimana mengikut Yesus? Tentu pertama sekali ada ketaatan melaksanakan firman-Nya. Adong hauduon ni roha lahu mangulahut saluhut parsuruan ni Kristus. Gabi panodang mahamu, gabi sira mahamu. Ay somma puncak tahun diakunia. Molo natutudo hita amanginang na mangihuto Kristus sita. Mangihuto bogas ni Kristusi. Tidak ada pelayanan Kristus tanpa ulau nasini roha. Selalu do di papatar marhite asi niroha. Asi nirohan ini debata. Dia selalu menyatakan itu. Sonari marhite seksi dohot dewan diakoni di tahun di puncak perayaan diakoni ni huriata. Wahadu hita papatar honi. Dada laho tu aka na adong di bagasad diakoni. Ay parhitia doon. Tangan ni debata doon. Laho pasahat tutusan. Laho manaruhot tusan. Parhitia doon. Atok sediai. Sian saluhut halak na porsea na mangihutok Kristus Yesus na makilala nguluna di pasu-pasu debata. Orang yang merasakan dirinya diberkati dan disertai Tuhan dalam mengikut Yesus, merasakan ungkapan syukur dia mau umat dan mangihutok Kristus au na dapotan nguruku gabe pasu-pasu maahu marhite diakunia. Dan ala ni balgana ala ingok ma na di bagasan ngulutai. Nasa nabi nahem mutusada anggikku na meton na tuaudui. Allah Tuhan Yesus tidak mengatakan besar atau kecilnya kita memberi. Bahkan di dok taringot tu pilihan na babalu. Dia do nang belga.
Iba-iba ni hamorau mido, manang pulin ni rohamido. Mari dalam hidup kita mau dipakai Tuhan sebagai mengikut Dia, melaksanakan apa yang diperintahkan Tuhan melalui diakonia huria kita. Kedua, mengikut Yesus adalah mengutamakan Kristus dan menempatkan Kristus di atas segalanya. Mulu natutudo hita na mangihut Kristus, say iba nama tapatibul, say iba nama tapatujolo di bagasan nguluta, di pakatayota, di pikirata. Kaingon ede, haposan ho Tuhan, haposan ho Tuhan. Todo haposan Tuhan. Mulu namang yutuk Kristus. Ada jaminan hidup di dalam Dia. Jangan ragukan penyertaan Tuhan ketika hidupmu di tengah-tengah badai. Justru di tengah-tengah badai itu semakin nyata kehadiran Kristus. Semakin nyata tangan Kristus tidaklah pendek untuk menolong kita, merangkul kita. Napatuluhon, menjadi pengikut Kristus bukan menjadi suatu prestasi atau menunjukkan kehebatan, kemampuan kita. Jadi molo mengikut Kristus kita, dan prestasi, juara jago kan, dangi, patuduhon hajagon, patuduhon hajuaraon. Saya undang masongoni nang tu dewape. Adang diboto hamu ay masa au na jolo ketua songono do dabot gudang songonon. Bereng mani dung sienu songonon. Yaksi utok Kristusi. Orang yang mengikut Yesus dengan sungguh-sungguh apa yang dia kerjakan bukan prestasi. Tapi penyataan kemuliaan Allah. Bukan kehebatan. Tapi mengandalkan Tuhan. Bukan memiliki kemampuan luar biasa. Tetapi Roh Kudus yang memampukan. Odo halat namang itu Kristus. Atau ngamangin nang dihita, nang di tonga-tonga di bagas tapi. Gabe si uto Kristus mahita na ulo matsuadaho diri, na ulo mamorsan silang, dohot na ulo mangihuto nibana, na manada dirina, naung dipilit Kristus ibana, naung dipilit Tuhani. Nunga ditodo Tuhani hita, gabe si siyanna. Atong tayhut tomma bugas na. Marhite na mga sahon. Haguguon di debata. Amin. Martangya kita. Ali Jahuba na marhabang sa di banwa gijang. Nahusobahami di bagasan Kristus Jesus. Di jauhodo hami di bagasan. Pamujion parsauran nami di apalatikyon. Asa hutok kami ho, asa hutadahami diri nami, naung dipilito hami gabe sisianmu, atau ajari hami Tuhan matsuadaw diri nami, pargugui hami mamursan silangi, jala dongani hami mangihuton bogasmi, dan terbaik kami Tuhan. Sian nasa gugu amaluun hadirion nami laho mangulahu saluhutna alai holan mga sahuk kodo Tuhan gabi marsangap maguarmu nabadiyay dongani saluhut huas ni huriam
akanatoras namatua lansia tuho mau pasata minasida. Saipat gugoi nasida songon natoras na mangajari mabuhali saluhut peparan nasida akayanakon na pinalumehommu asa marbisuk nasida rap dohot keluarga laho manghutoko pasu-pasu akayanakon nami dak danak na mehmet remaja naposo tuho mau pasatami Tuhan lehon bisuk dohot habis taran dinalaho maguruhon parbinotoan nasida asa mardongaton haserepon niroha pasu-pasu akayanakon nami naung sun marsikola omana batu duhot japalan nalomak pasu-pasu namar sakap mardongan saripe homa Tuhan nagabe ojahan pardongan saripeonna nang akka keluarga muda na makirim di parbueni bortian homa na mangaleon haso sorang danak ditikina ali Tuhan Jehovah pardenggan basa diakar ruas ni huriam na marukil na marsitauno na marsak tiup magomos tukoli nasida asa ulang madabu nasida turagam pangucunan manang pangelai-laon ni sibolis asa marsihot di bagasako molo satok kepe diai ruas ni huriam marhite parsahiton tuho mau pasatami daging doktor di nasida lehon mahama malum pasu-pasu nasa ubat na ipangan nasida tarlumobi di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton Maril Simamora Yeremia Immanuel Sirait Nyonya Pardede Kartina Borsitohang Torang Marpau Jauti Siagian Rosmawati Borsinaga Samuel Nanggolan Agon Sitorus Nyonya Sitorus Borusarumpait Budiman Sihite Berman Sinurat Arnold Pribadi Barimbing Nyonya Rosmawati Sinaga Borsitohang Roy Gunawan Juliana Borutapea Elizabeth Ria Gunawan Dahlia Saryani Borumani Huruk Togu Hutapea Ferdinand Dias Riana Sari Dias Theodor Dias Mikael Dias Martin Simanjunta Sintua Evangelis Nyonya Te Pasaribu Borusia Nipar Elvin Manik Nurmani Borusia Hombing Tupal Nenggolan Beni Daniel Marpaung Mangantar Pangaribuan Nyonya Simanjunta Boru Panjaitan Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan Leonard Pangaribuan Situa SP Hutasoit Edison Hutapea Nyonya Siahan Boru Sitanggang Nyonya Sirait Boru Batubara Las Maria Boru Panjaitan Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung KM Sihombing Sintua Las Maria Boru Sirait Sintua Evangelis Tarsitorus Nyonya Sintua Evangelis Tarsitorus Boru Pasaribu Nyonya Sintua MH Nenggolan Boru Butar-Butar TP Simanjuntak Siti Mawar Boru Silalahi Nyonya Sitorus Boru Sinambela Sintua Nyonya Sitorus Boru Hutagalung Nyonya Baster Manurung Boru Aruan Maruhum Tambunan Nyonya Sitorus Boru Nenggolan Naomi Boru Tobing Teresia Boru Hutapea Nyonya Lubis Boru Silalahi Yusuf Lubis Hahutahayan Debata para siroha pardenggan basa Tuho mahu pasatami akan nahu hahulungi hami amanami inanami anggi boto nami natongon di bagasa persahitoni jama jala dulu manasida Tuhan lehon mapos ni roha nadonok doho Tuhan mangalehon aka hama malum hahipason dohot gacang niumur pargogoi saluhut keluarga napatu pahon akasakap nadenggan di hama malum nasida pasu-pasu huriamon tarlumobi marhite
Dewan Diakonia, Yaka pakubasion, songon puncak diakonia ni huriata. HKBP Rawamangunon, ali Tuhan jauh Bapa supasu ma Tuhan aka ulau pakubasion. Asamar sangat po ali Tuhan, lampatar ulau nasini rohai, di tonga-tonga ni ruas ni huriam, HKBP Rawamangunon. Pasu-pasu parhalado, pasu-pasu na partohonan, dohot naso partohonan, pasu-pasu ruas ni huriam, nanga kapadita situ ado lan nasing, ihot madibagasa todi nasiakoi, asa margogo mangulahon nahobar tulomo ni roham. Pasu-pasu parsauran nami o Tuhan, urasi parbadiai jala patau mai, gabe hasa ngapon di goarmu nabadiai, mangasahon Kristus Yesus, martangiak kami tujolom, asimaroham. Amin. Dapuji matuhata maritede nomor 230 lalu, puhut papungu peliak kita. Oh
Laos jong mahita salutna. Tapasa mapiliata tu adupan ni debata tapauduk maruhata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibana gijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na lilhomi tu hami pelian nami tuho. Sa jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasea kami pelianon. Patibulhon harajaunmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalami lehon alia manami na dibana kijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu. Say saud malomoni roham dibana tongon songon na dibana kijang. Lehon matu hami sadariun hanguluan siapa. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dami dohot las ni roha jalohamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sondakko Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana bidaho. Di dopakko Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di parsaur homadamena tu todim. Amin. Amin. Di hamuama nami nanami hanggido iboto nami nama dohoti ibadah permingguan di tonga-tonga ni bagas joroon nang diganuk bagas tabi marhite live streaming kami sadok parhobas padita situa pemain musik song leader dohok multimedia madok tuhita selamat hari Minggu. Tuhan Yesus menyertai dan memberkati kita. Horas madihita salutna. Nabi
Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bawa pelita kepada yang gelap. Meski dihina serta dilanda duka, harus melayani dengan sepenuh. Dengan senang, marilah kita melayani umatnya. Dengan senang, berarti kita memuliakan namanya. Tuhan mengutus kita ke dalam dunia, bagi yang sakit dan tubuhnya lemah. Meski dihina serta dilanda duka, harus melayani dengan sepenuh. Dengan senang, marilah kita